Epome nua pe chimpanzee ali. Epome nua pe chimpanzee ali. Mfɔ mela o gɔ te na si. Ma si nzɔ kwo menta. Mekwa ŋge pɛ gɔ ntente. Nda fɔk zi ga nje ŋgɔ mɛ a ke tɛmɔ ŋgɔ. Mpeke ntra zego. Pɔi po nda ŋgɔ si po nɔ ntsa ta, me tsa te mepɔl nti. Pɔl nti ndɔ. Me tsa te mepɔl nti ndɔ. Me tsa te, me tsa te. Pɛ ghap ti nɔ ntɔ mɔ popo shi tsɔtsɔ. Mpɛ lɛ ŋgak ne ŋge yɛm ba fɔ nto. Mpɛ tik ne menet. Me tsa te Moïse Mbɔniŋ. Ŋge Moïse Mbɔniŋ zele shi. Me gi nzi te mɔ pɔ, nɔ nzi te reine mère, reine mère. Me tsa te lo. Pɔl nti ndɔ me ke ga la te zi, o te shuŋ ga niŋ yi o wɛ. Kɛ me naŋ a ŋgɔ mɔ nti nzem wulɛ me ga te zi. Me tsa te Carlos. Carlos te me nuŋgɔŋ. Te me nuŋgɔŋ, me tsa te. Pɔl nti ndɔ nsɛ meŋ shi o te, o te yega ta, o te hita nke ziziŋ ye meŋ nzɔ za. Ŋgɔ gi ga naŋ si pɔgɔ gɔ pɔŋ hita ni, me tsa te Etienne te Fwenkɛŋ. Me tsa te, mɔ ŋge pɛ ghap ti mɔ pɔlɔ shi zɔp mpɛ lɛ ŋgak ne shuŋ ni, mfɔ wunto. Pɛ nda nse zhumi mɔ wɔ shuŋ ne o ya nɔ. Me ti zhumi mɔ wɔ shuŋ ne o ya, mpɛ shuŋ ni nɛ nti zi ɔ. Mbɔgɔ tsaŋ ŋgɔ nɛ efu metsem. Ntɔ mengya. Ŋgi tɔ mengya. Mbaŋa, pɔ nɔŋ ntsiŋ ne nkwɛ. Mbaŋa nɔŋ ntsiŋ ne nkwɛ. Mpɛ na nje wo mpɛ ncho, ndɔgɔ nula, ndɔgɔ nkɔ'ɔ nula, ndɔgɔ nje ncho, a ne zɛ yo shimet. Mela kutu ma gɛ pɛ ghap ti ntɔ mɔ popo shi, mpɛ na si shuŋ ni. Mpɛ na si shuŋ ni. Pɛ ghap ti ma nje ɔ pɔ ntsɔp ekwa mele gem. Pɛ ghap ti te mbɔ pɔ ntsɔp tɛt. Te mbɔ pɔ megem tɛt, ma nɔ ale pa, pɔ megem tɛt pɔ gɔ si. Mpɛ lɔk shuŋ ni. Mpɛ pumbu ti shuŋ ni. Me tsa te Philbert, Philbert Ernest Ngefak, me tsa te wɛ. Ŋge pɛ tha wɛ li ti yemba, pɛ ghap ti ma nje ɔ pɔ ntsɔp pia megem bia. Pɛ ze te ku ma nkɔŋ ɔ pɔ megem tɛt, mpɛ lɛ nzi shuŋ ni. Ma nkɔŋ ɔ pɔ megem tɛt. Nɔ siak ne pɔ bi pɔ nda shi ti naŋ a si la. Ŋge pɛ tsa ta me si nje ɔ pɔ ntsɔp pia megem bia, mi ŋgɔ nje ɔ nda a pɔ lefa bi pɔ tsa te ga lɛ. Ŋgaŋ. Oui, c'est vrai. A nu ne mepɔl, ŋge mpɛ ti si nɔŋ. On n'arrive pas à cartonner en nombre de vues. Vous savez, ceux qui regardent le côté culturel, je vais un peu dire ça en français. Ceux qui regardent le côté culturel, très souvent, je préfère que peu de personnes me suivent, peu de personnes me suivent, mais au moins met en pratique ce que je dis. Parce que qui veut s'engager à parler de façon culturelle et aussi publique, C'est celui-là ou bien celle-là qui veut dire ce qui est direct, qui veut dire ce qui va dans la norme, qui veut crier, crier pour le changement culturel. Peut-être pour le développement culturel aussi. Mə tsa'te Loïc, m tsa'te Donaldson, m tsa'te Chanceline. Donc, pɛ ghapte puɔ jʉɔ. Au moins, quand je fais le direct, au moins le direct atteint toujours près de 3000 vues, parfois 10 000 vues, parfois plus que ça. C'est déjà bien. Donc, a pǐ ŋgɔ pə́ pɔ́ mə lɛ́ʼ mi. Généralement, c'est comme ça parce que nous ne parlons pas des choses du sexe ici. Si on était pervers dans nos directs, ça devait attirer beaucoup de population, beaucoup de personnes, parce qu'on veut venir juste s'amuser. Pourtant, ici, c'est pour l'intégration culturelle. Voilà. Ici, c'est pour l'intégration culturelle. Nous allons parler de l'affaire des pendaisons répétées dans la mer Noire et des incendies répétés aussi. Nous allons lancer un regard sur le côté culturel. On va lancer le regard sur le côté culturel. Qu'est-ce qui peut amener un homme, parce que généralement ce sont les hommes à l'âge avancé qui se pendent. Qu'est-ce qui peut amener un homme à se pendre quand il est déjà âgé ? Mə sɛ́gɛ̄ puɛ pɔ́ nɛŋ mentə́. Merci pour ceux-là qui mettent le cœur. Mə sɛ́gɛ̄ te za mə ŋkʉŋ fak. Ŋgɔ m tsa'te Spiraline. Mə ŋgutsa. Mə ŋgutsa, mə tsa'te. M pɛ ńná ńdʉ́ʼte Pélé le Roi. Pɛ́ ŋgyǎ wo pá ŋgɔ nyìŋ nɔŋ ntsɔ́psá mbya, məghə́ mbya. Pɛ́ ghapte, pɛ́ zîŋ nzɛ́ ŋgapte ghapte mɔ́ʼ puɔ shî. M bǐŋ dí ŋgapte ŋgaŋate shî mɔ́ʼ puɔte shî mbɔ m pɛ́ shúŋ te tó məghaŋ kú njɔ́. Mǎ lî ŋgə m pɛ́ lɔ́k mezízí lə́ghə́m ndɔk ndʉ́ʼte mɔ́ʼ puɔ. Nzízí lə́ghə́m pa mɔ́ ndaʼ ŋkúʼ m pɛ́ zí mənu mɔ́ m pɛ́. Pɔ́ myá, mə ghɔ́ shúŋ nɛ yâ ńnɛ ntǐ zi a tsəŋ á sí ndɔk ŋgɔ́ mɔk ndɔk shɛ́. Ńnɛ ntǐ zi pɛ cíte mə náʼ ńcɛ́te nzye. M pɛ ghɔ́ shúŋ nɛ ntǐ zi a tsəŋ á sí ndɔk ŋgɔ́ mɔk ndɔk shɛ́. Ŋgyǎ, é kú shúŋ nɛ ntǐ zi wó mbaŋ a pɔ́ sí ndɔk ndɔk ŋkʉtɛ, mə cî nɛ tsa lî zye. Njʉɔ́ puɛ pɔ́ ghak ntsəŋ nɛ ŋkʉ́, pɔ́ ghak ŋgɔ́ wó mbaŋ a. Mi ŋgɔ́ wó mbaŋ a, é fʉʼ zi pɔ́ kwi zɔ́pte ŋgɔ́ puɔ mənɔŋ. É fʉʼ zi ɔ, pɔ́ kwi zɔ́pte mɔ́ʼ zîŋ ŋgɔt ńcɛ́ʼ ŋkɔ́kɔ́ é. A kɔ́ piŋ ńdáʼ tsúnɛ́. Á nyìŋ mbaŋ a yí kwite ŋgɔ́ ndʉ. Nzí ŋgwɛ́ wɔ ŋkʉ́, ŋgwɛ́ wɔ njí. Mə la shʉ́ʼ ŋgyí shʉ́ʼ ŋkâʼ. Kɛ ńtí ŋgyɛ́ yɛ́. Mbɔ́ ntsəŋ nɛ ŋkwɛ́. A kʉ́ zu mə ghɔ́ tsúnɛ́ nyìŋ mbaŋ a. A yí lî ghʉ kwɛ́. Mə lɛ́ʼ mi pɛ shúŋ á kɛ mə ŋɛ́ yí mə la lɛ́. Mə fáʼ á mboŋ ɔ́. Mə shʉ́ʼ nɛ taʼ ŋguʼ, mə shʉ́ʼ nɛ puɛ pɔ́ tsəŋ nɛ ŋkʉ́ wó mbaŋ a za ntɔ́k wó njí. Wó njí kʉ́k é. Wó mbaŋ a píŋ nzá. Wó mbaŋ a pí pɔ́ náʼ ŋkwite ŋgɔ́ nɛ pɔ́ zá. Pɛ kwáŋte zɛ̌, á ni shʉ́ laʼ. Á ni shʉ́ lə́naŋ laʼ tsɔ́ mpɛ. Njʉɔ́ ŋgɛ á kɔ́ ghɔ́ ghʉ́. Nyìŋ mbaŋ a, á pʉ́ʼ nɛ mbɛ́ ŋkʉ́ ntsəŋ ntɔ́ŋ é ŋkwɛ́. Pɛ́ zîŋ fáʼ á mboŋ ɔ́, mpɔ́ myá. Mə lɛ́ʼ mbá ɔ́ mpɛ́ lɛ́ ncíci ŋgɛ lɛ́. A nú nzáŋ é á ghɔ́ ŋkʉ́. A nú nzáŋ, a nú kɔ́ nzáŋ é á ghɔ́ ŋkʉ́. Mbɔ pɔ́ myá. M pɛ́ ghí tɔ́k tó kwó nɛ é kwaʼ letsəŋ nǔ mɔ́ mboŋ mboŋ ɔ́. Mə nzîŋ shúŋ wɛ́ shúŋ ŋgɛ. Tǎ pɛ lík nɛ mə ŋwaʼ ni yɛ́ mba mɛ́ ŋgɛ. Mə ŋfɔ mə la ghɔ́. Mə ŋnəŋ á sí á. Mɔ ŋkʉŋ mvʉ́ŋɛ́ ghɛ, mə ŋa ghapte mə ŋwaʼ nɛ mɔ mpɛ. Ndí shúŋ wɛ́ ŋgɛ ntí shʉŋ shʉŋ ɔ́. Nzîŋ tó zá ŋgyɛ́ pá, nzîŋ kʉ́ fɔ́k mə nsɛ. Nzîŋ kʉ́ fɔ́k mə nsɛ, ŋgɔ ntsak nɛ mə ŋwaʼ nɛ mɔ ŋgyɛ. M bǐŋ tí kʉ́ fɔ́k ntsak nɛ ŋgyɛ́ pá ndɔk ŋgɛ mə ŋa mfɛ́ 5 francs wó. Tí sí mfɛ́ 5 dollars wó. Nɔ mí shúŋ wɛ́ ŋgɛ tsɔ́ tsɔ́, ndu zá sí ŋgɔ ŋgapte á. Nɛ mə ŋkɔŋ ghá hipte zá. É wúí mə tsə́ mi pəgə naŋ nzəm ŋgɔ ntí. Á laʼ jʉɔ́ mə lá. Nɔ hipte ŋgɛ 5 dollars kwó pa. Tí mə lɔŋ tǎ nzîŋ ndɔk fɔ́k mɔ́ʼ mə ŋwaʼ nɛ mɔ mə mbɛ́. Wó taʼ pá á sí ŋgɔ ŋwaʼ ni. Yi mə lɛ tsa fak. Mɔ' mməŋ pɛnɛ, mpɛ lɛŋɛ kɔ, mɔ' mməŋ letsəŋ mɔ' mɛ nwa. Letsəŋ mɔ' mɛ nwɛt. Yi naŋ a ndyɛ nti yɛmba. Ŋgə pɛ twi ŋwa'nɛ zyɔ. Zyɔ stock mɛ zi mbiŋ di ntwi wɛla. Zyɔ ŋwa'nɛ mɛ zi mbiŋ ntwi wɛla. A zi stock zi məŋ kə twi a kə mi. Tə nɨŋ nɔŋ nkɔŋ ŋwa'nɛ zyɔ ndyɛ ŋgaŋ a zɛgɛ, ŋgaŋ a ye nkap. Kɛ ŋgaŋ a zyʉ' tɛtɛ ŋwa'nɛ kə nzəŋ shuʼ tə ŋgɔ si tə məŋ shuŋ yi lɛ. Mbɔ gɔ pa. Mi mə ŋwa'nɛ mi pi ŋgɔ si ndyɛ. A si ŋgɔ mwɔ. Ça, c'est le conte Aŋ Yɛmba, sorti par Régilam, Résurrection des langues maternelles ancestrales. Très bien, je dis bien très bien pour une famille, pour les enfants, pour les adultes. L'audio de ce manuel est sorti, ça ne fait même pas encore une semaine. Donc, j'appelle tous les fils Ménois de prendre ces manuels. C'est important. Et je vous ai toujours dit, à un certain moment de la vie, tous ces documents seront payants. Et vous allez payer. Ça serait une obligation et vous allez payer. Vaut mieux maintenant prendre sa part. D'une part, pɛnɛ shi nchusi a connexion za na nyengo. Vaut mieux prendre sa part maintenant pour aider l'équipe. Pour aider l'équipe. Moi aussi, ça, c'est mon aide que j'offre à l'équipe en vous présentant ce manuel que prenez. Ceci, c'est La fourmi affamée, un manuel très bien pour les enfants. Très bien pour les enfants. Ici sont les expressions yemba, très bien pour le vocabulaire. Alors, pour moi, je vais ajouter mon numéro ici pour tous ceux qui aimeraient avoir le manuel yemba. Contactez Mung Formelago à ce numéro que je vais épingler ici. Plus, voilà. Je vais épingler. Alors, mpɛ kə fɔnɛ shuŋ, mpɛ kə fɔnɛ mə ŋwa'nɛ nto, mə ŋa nda a maga nɛ mə ŋwa'nɛ. A we nɛ nkɔŋ ŋwa'nɛ mɔ ŋa nsɛ jumi. A wɔ ghe. Mə nkama ma mɔ pa'a. Pɛlɛ nti gha gha ndɛ mbɛ wɛ mə shuŋ pɛ gha ti mbɔ yi pwo ti si ndyɛ a nza nɔ wɛ pɛ wɛ ti wɛ tam. Wɛ lɔŋ jyɔ, wɛ lɔŋ jyɔ ti nu zi mə ŋa le ti nza nɛ pɛ gha ti mbiŋ jyɔ. Mɔ pwo ku shi i jyɔ. Pɛ a zi ŋgha ti ŋjyɔ nku shi njyɔ. E fu zi pɛ wɛ tam. Mwana a tsəba gaga za. Ok. E pɔ mi a mpɛ kə shuŋ mə nu mə mpɛ ndyɛ a. Mə tsa tə mə taŋ nɔŋ, mə taŋ ŋgɔŋ. A taŋ ŋgɔŋ. Ok. Mə nɔŋ zi tə ŋgɛ. Pɛ chi a nɛ letsəŋ nɛ nkhʉ. Nzhɔ, e wɔ mbɔŋ a bi pɔ kwi tə ŋgɔ ni tə mbiŋ zi ŋgwɛ wɔ nkhʉ pɔ ŋgwɛ wɔ ndi pɔp. Tə mə wɔ nkhʉ zi nkwi tə ŋgɔ mbɔŋ. Pɔp nniŋ mbɔŋ a pi a kə piŋ nzaŋ a nyiŋ mbɔŋ a tə la mbɛ nkhʉ, ntsəŋ wɛ. Ntsəŋ a la mbɛ nkhʉ, ntsəŋ ntoŋ nkwɛ, ŋgɔ shuŋ wɛ tə a zo. Mə ŋa pi e fu e chɔsi. E pi e fu e mənula. E pi e fu e wɔ wɛ mə ghəb a za, wɔ wɛ pɔ mə ghəb a za ni. E biŋ pɛ fu e nkɔŋ ni. A wɔ wɔ ŋgɔ nkɔŋ ni. Mə shuŋ wɛ tə a zo. Nyiŋ mbɔŋ a, o kɔŋ mingwi, ŋɛ mbɛ nkɔŋ ni kpa mbɔ kə zo lɛ. Mla mi, ma zhɔ, nyiŋ mbɔŋ a kə nka ku'ɔ, e yi nniŋ yi a wɛ mingwi tə pu yi wɛ ŋgə kɛ mingwi a təm nzəm gɔ lɛ, a chi nzəm dɨŋgə, yi mbɔ yi nkhəlɛ, mbɔ yi mbə pə, mbɔ yi nchuchu, yi gɔ khə, mla mingwi mɛt. O tə nkhwɛ mla mingwi mɔ, o khwɛ nza sɔ, kwa o ŋə tə o za sɔ. O za sɔ mla mi, yɛmba. A ngwi ŋgɔ nu mbɔŋ, bɔ naŋ a si. A piŋ gɔ o tye nniŋ a ghɔ. Nziŋ yi mbet mbuyo. Nziŋ di mɔ le naŋ ndɛ'ɛ. I, mpɛ le ŋə zi mɔ le naŋ ndɛ'ɛ, zi mɔ le naŋ ndɛ'ɛ. A tə mə ŋə gha a nu. Pɛ ntɛ ncho ti nzhe, a tə mə ŋə gha a nu. Ta, mbɔŋ kə ŋgɔ zi mɔ le naŋ ndɛ'ɛ. Kə de wu gɔ nkhwɛ. Pɛ José le kɔ pɔ mia. Mbɔŋ wu zi mɔ le naŋ ndɛ'ɛ kə de wu gɔ nkhwɛ. Mɔ nyi mɔ bi ŋgwa nda njɔ. A tie tie, a tie tie tɛ ga a kë pu. I shi ɛni mɛŋgwi ŋgɛ cum. I shi ɛni wɔŋ kë bi pɔ nsi ŋgɛ cum. Ndɔk nshi ti gɔp tɛ mi, mɛ zɛ te, mɛ shi nzɛ te a ŋgɛ nuŋ kɔŋ ni mɛ zaŋ i. I pɔ mi a. Mɛŋ ti ŋgɔ shuŋ ɔ wɛ ŋgɛ, a ju mi mɛŋgwi ŋgɛ pɔŋ ɔ. Mɛ la mi ti nda mɛŋgwi yi wa a nyiŋ baŋa, mbɔ wɔŋ baŋa ti nza, mɛ shi, mɛ gɛ mɛ wɔ saŋ wɔŋ baŋa pi, pɔ wɔŋ gwa a wɔŋ jwi, pɔ za ntia. Wɔŋ baŋa ti nza pɔ wa a zɔ wɔŋ jwi. Wɔŋ jwi ti nza pɔ wa mbaŋa. Ni bi ŋgwa la wɔ, mɛ sigi i ki mɔ nda nyiŋ baŋa lɛ, mbɔ mɛŋ jwi, nyiŋ baŋa wɔ a, o pi nda ŋgɔ ti ŋgɔ ŋkukwɛ, kɛ ŋgɔ fa a wuli jwi yɛ. O tie i niŋ a lɔk zi mba lɔk ŋgɔ mɛ lɛ mi. Pardon. A ŋgɔ jwɔ mbɔŋ ba, mbɔ naŋ a si, ndɔk shɔŋ wɛ ŋgɛ ma pɔ mi a. Pe la ŋi pe ŋkë, i tsiŋ ntɔŋ pɛ, mbɔ pe kwaŋ ti. Mbɔ pe kwaŋ ti, mi a wɛ, i yi ki zɛ wɛ. Nnaŋ a si, ndɔk taŋ mbë, ndɔk nɔŋ ni wɛ. En fait, nnaŋ a si ndɔk pɔŋ mbë mi, ndɔk nɔŋ ni wɛ tɛ taŋ. Nkɔt ti wɛ, ndi kɛ zɛ tɛ, mbie siku, pɛ jɔ. Ti nshɛla, mɛ naŋ ndi ŋi shi ɛmba mɛ gɛ lɛ, o ntsiŋ ni nkwɛ. Mɛ gi shi ɛmba mɔ mɔ, ni ŋa ndi ŋi tsiŋ ni nkwɛ lɛ nti kɛ ti ŋgɛ lɛ, i kwɛ mɛ la ŋgwi. Jɔ mba, a pu ndi ŋgwɛ mɛ ŋgwi mɛ, a ŋbu ŋga ŋga lɛ, mbɔ lu wɛ yu ŋgɔ fa ŋku la mba. A ti nzɛ ŋgɔ shuŋ ɔ wɛ gɛ mɔ ɔ jwɔ. Pɛ si njwɔ ka. Lu wɛ yu ŋgɔ ŋku ŋkwɛ la, a ti nzɛ ŋgɔ shuŋ ɔ wɛ gɛ mɔ ɔ jwɔ. Nkɔŋ ni, a wɛ niŋɛ, a naŋ a si a zɛ gɛ, a kɛ kɛ pa nzɛ mbɔŋ ɔ gɔ, zi tɛ pɔŋ ɔ gɔ. Nkɔŋ ni mbɔŋ, pa pɛ naŋ a si nju ni, mbiŋ mbiak ni shuŋ ni, nnɔ pɛ. Mbiŋ mbik i fwi yɔ zi, mɔ niŋɛ pi naŋ ti ndi i gɔ ntiŋ ni tiŋ ni. Mɔ niŋɛ naŋ ti ndi gɛ nti zɛ wu. Mɔ niŋɛ naŋ ti mbɛ ti pa ti ŋgɔ. I yi niŋ i zi gɔ la, i yi ŋgaŋ i tie i niŋ la, a lɛ vəŋ pa i ŋgaŋ, i yi mɔ ŋgaŋ a zi gɔ la, a lɛ vəŋ pa a zi gɔ la. Ŋga, i la gɛ saŋ a zi nu, saŋ a zi nu te la i jɔ, i shi mbɔŋ i kɛ gɔ a pɛ, a lɛ ŋgɔ i lɛ tsiŋ ni nkwɛ, i pɔ mi a, pɛ za a zo mɛt. Mɔ mɛŋgwi, a wɔ fɔ nji ŋgɔ, mɛŋ shuŋ, o ziŋ nɔŋ ni si lɛ, ndaŋ ti ncu lɛ nkwɛt, ŋgɛ pa mɔ mɛŋ tsila, nziŋ fa lɛ naŋ cu lɛ shi lɛ shi, tu cherches ta vie de nouveau. Nshi fa lɛ naŋ cu lɛ shi lɛ shi. Mbiŋ nda zɔ ŋgɔ nyiŋ nɔŋ ti mɛŋgwi mɛ ziŋ ti, nziŋ ci tu, i si ziŋ ku i pɛ gɛ ti njɔ pu bɔ lɛ. Pɛ a njɔ ŋgɛ, mɛ gaŋ wɔ gɛ ŋkɛ zi ziŋɛ. Wɔ gɛ ŋkɛ zi ziŋɛ. Wɔ lɛ jaŋ ki tu ni lɛ film la. Pɔ nti wɛ ɛ zi ziŋɛ mɛ, ɛ zi ziŋɛ ŋgɛ ni ŋgɛ ni mɛ ku ndɔk njɔ mɛ ga lɛ. Pɔ nti wɛ pa nti wɛ ŋgɛ pɛ jɔ mɛ nu mi a wɔ ntɔk ŋgɔŋ shi tsa. Mɛ lɛ mɛ wɛ ti ta film, mɛ wɛ ti ta zi ziŋɛ ŋgɛ ni ŋgɛ ni nda ŋgi zuku. Mbɔ mɛ shuŋ wɛ pa pɛ wɔ gɛ pup. Ti ndɔk mvɛ ni ju mi ndi ŋgɛ wiɛ. On peut pas monter un film sans vous donner une conclusion avantageuse à la fin. C'est comme ça que la vie est. La vie, c'est un film. Ŋgɔŋ shi tsa. Ŋgɔŋ shi tsa, lɛ naŋ ndu njaga, a shi ŋgɔ pa ta zi ziŋɛ ŋgɛ ni ŋgɛ ni la. I mɛ shi nkwɛ, ta zi ziŋɛ ŋgɛ ni ŋgɛ ni, a shi ŋgɔ pa zɛ mɛ la. Mɔ ni ŋgɔ ti ŋgɛ, yi jo mba, u laŋ ti, nyi mɛ fa jo, na, nziŋ di lɛ naŋ cu lɛ shi lɛ shi. Mɔ pɔ pi ŋkɛ ti vəŋ wɔ zi lɛ naŋ cu lɛ shi lɛ shi. Mɛ la kɔ. Ŋgu wa ta famille, ɛ ta tsiŋ nja, ma wɔ pɔ mɔ, ɔ yi pɔ kɛ jo ŋgɔ ŋgilɛ, ŋgilɛ, ŋgilɛ. Te fu jo zi kɛ gɔ, o trash, nje wɔ, te tsɔ lɛ ju, te mbɔ ta lɛ ɛ la la. O wɔ mbɛ ŋkɛ, ntsiŋ nɔ ŋkɛ, mɛ zɛ tu o gɛ, mɛ la mi mɛ ŋgwi ŋgu, a ti nu, pɔ mi a pɛ pa je. Pɛ pa je. Pɛ niŋ zɛ mɛ tu pɛ, pɛ zi ni tu pɛ. Cultivez ça dans la tête. Pɛ zi ni tu pɛ. Lɛ gɛ, quand tu as une femme, elle part, c'est comme si tu avais ton argent, les bandits ont pris, les bandits ont volé. C'est comme ça. C'est comme ça. Il faut prendre ça comme ça, travailler psychologiquement. Travailler psychologiquement, tout le monde, en fait, l'amour, c'est comme chaque chose a deux côtés, quoi, le bon côté et le mauvais côté. C'est ça, le revers de l'amour, c'est comme ça. Maintenant, un autre point sur les hommes, c'est quoi ? C'est que, wɔŋ baŋa pi, pɛ jɔ pɔ yi tsiŋ ni, pɔ tsiŋ ni nkwɛ, ŋgi tsiŋ ni nkwɛ, pɔ kwi ti nziŋ gɔ zubɔ mbɔŋ, ma gɛ ti nziŋ gwɛ mɛ li, wɔŋ kwi mɛ li. Ɔ mbɔŋ mbɔŋ, a mɛ la kɔ, mɛ la jeunesse zɔp. A lɛ fu jeunesse zɔp pɔ ga, mɛŋgwi yi ŋgɔ njɛ. A mɔʼ fʉ mʉndʉ yí ŋgɔ ŋgyɛ. Nyiŋ mbaŋ a təm ntiak, n təm ntiak, n faʼ wɔ ndʉ ghaʼ, n faʼ wɔ ndʉ mɛshʉtsʉm, n faʼ wɔ ndʉ mɛshʉtsʉm. Ɛ yi ŋgaŋ yí ŋgyɛ yi kʉ gɔ, a jʉɔ zʉ́ ŋɛ zí lá, a le zʉ́ ŋɛ zí jʉɔ. Ɛ wɛ wɔ ŋgaŋ, a láʼ ŋgɛ tiak ndaʼ njɔ́ ŋgɔ, ŋgɛ tiak ndaʼ njɔ́ ŋgɔ. A píŋ ŋgyí ŋkhaʼ ndík nɛ́ gɛ, wɔ ŋkʉ bipúŋ mʉndʉ mʉ́ ŋgyɛ nzhɛ lá, pǔsi nʉ ŋɔ njʉɔ zhʉʼ. Wɔ ŋkʉ kʉ láʼ kẅí pa'tɛ kú mɔʼ ŋkʉ ndíŋ nzhʉ. Ɛ zí kwaŋtɛ mɛcʉ́ mi pá wɔbɔ kʉ ŋhɛ. Ɛ zí kimtɛ paʼ pá wɔbɔ kʉ ŋhɛ pú mbûm má wɔp, ɛ gha, ɛ lɛ́ sɛ́ nɛ́t, ɛ kwó nɛ nzɛ má wɔp, ɛ zí pa papa, papa a zí naŋ a sí paʼ, mpɔm ɛ gha pyû kʉ ŋgẅɛ́ lá, ɔ ndaʼ njʉ́ŋ nɔ, a wɔ kʉ nʉŋɛ kʉ zʉŋ náató, nʉŋɛ tɛ nzɛ́ ŋɔ náató, mɔ́ yí ŋgwɛ, a zɛ́ nzʉm ɔ ka, mʉndʉ yí, ɔ kʉ nɔ́ ŋhɛ kʉ kʉ, a naŋ a sí lá, a zɛ́ nzʉm ɔ ka, ŋgaŋ a lo, ɔ lɔŋ njʉɔ, nci ɛ ŋgɔŋ pa, mbu kʉ tɔ́k ɔ juge nɛ́ si. Mbu kʉ tɔ́k ɔ juge nɛ́ si. Ndaʼ nkyɔ́ tɛ ghɛ zú, ndaʼ nkyɔ́ tɛ ghɛ zú, ndaʼ ŋgí zhʉŋ. A mɔʼ nʉŋ yi wu saŋ a nǔ ntyɛ́nɛ a tɛ ghɔ́ wú. Pɛ́ jɔ́ ŋgɛ, a píŋ tɛ ŋgɔ́ pú pa, nyiŋ mbaŋ a yí a ka kɔ́ŋ yí fʉŋ sʉ, mbiŋmbiŋ nzɛm, ndɔ́ sʉ́sʉ́ mʉndʉ yí pɔ́ wɔ ŋkʉ, pɔ́ lɔŋ nzʉ́ŋ, nzʉ́ŋ dɔŋ ncúʼ tɛ́ lɛ́ naŋ ntsúbɔ́, a gha, a trashi, yí ghɔ́ ntsʉ́ŋnɛ, ŋkʉ zhʉʼ ŋkʉ kʉ́, a wú. Je vous dis ceci en français, je vais dire ceci. Les hommes disent toujours qu'ils ont le pouvoir, ils peuvent avoir des femmes comme ils veulent. Mais sachez une chose, cela se passe quand vous êtes encore jeune. Et la femme qui a accepté vivre avec vous est un trésor. Est un trésor dans quel sens ? Parce que, dans le sens où elle, malgré tout ce que vous faites, elle reste là. Elle accouche vos enfants. Elle accouche vos enfants. Elle essaie de les éduquer comme elles peuvent. Et maintenant, à l'âge de la vieillesse, ce qui manque à un homme, c'est quoi ? Ce sont ses enfants et sa femme qui avait décidé maintenant de rester à la maison. Maintenant, quand tu es en train de faire cela, quand vous êtes en train de faire cela à la jeunesse, vous avez des petits-enfants à la maison, l'enfant ne parle pas, mais il voit, il écoute et il enregistre dans sa tête. À un certain moment de la vie, maintenant, ça devient comme un traumatisme pour l'enfant. L'enfant a ce qu'on appelle le feedback. L'enfant se rappelle de tout le passé, de ce que sa mère vivait, de ce que sa mère vivait aux côtés de leur papa, ou bien de son papa. Et qu'est-ce qu'il fait maintenant ? Il a maintenant pitié à sa maman. Voilà pourquoi généralement on dit les enfants se retournent après vers le côté de la maman. C'est quels enfants ? Il y a bien des enfants qui aiment bien leur papa. Pourquoi ? Parce que malgré ce que le papa faisait dans sa jeunesse, il respectait au moins la femme de la maison et ses enfants. Vous comprenez un peu ? Donc, chaque acte qu'on pose a des conséquences, soit maintenant, soit après. Raison pour laquelle certains hommes à la vieillesse, on va toujours dire, oh, les enfants ne prennent pas soin d'eux, oh, les enfants, le voilà à la maison, il a manque d'habits à porter, il a manque à manger, sa femme ne prépare, il ne lui donne pas. Si quelqu'un vous disait ce que sa femme-là a vécu dans sa jeunesse avec cet homme, vous n'allez pas croire. Vous n'allez pas croire. Si quelqu'un vous disait ce que les enfants-là subissaient à la jeunesse, vous n'allez pas croire. C'est pour dire quoi ? Que, chers frères et sœurs, chaque chose que nous voyons doit nous amener à mener une réflexion et à corriger cela. Femme, respecte ton mari. Homme, respecte ta femme. Même si tu as le pouvoir d'homme, même si tu peux avoir plusieurs femmes à la fois, mais celle qui a décidé de rester avec toi là, c'est un trésor. C'est comme un trésor familial. Si tu fais l'erreur, si tu ne gardes pas ton trésor familial, un jour, le trésor va se dégrader. Et qui va perdre ? C'est la famille, et plus particulièrement toi, l'homme. Melaʼ mi pɛ shʉ́ʼ nɛ nǔ lá njɔ́. Melaʼ ŋgɔ́ tɛ mɔʼ pɔ́ mpɛ pɔ́ myá pɔ́ mpɛ pɔ́ zʉŋ. Pɛ láʼ shí shʉ́ʼ nɛ mɔʼ tsʉŋɛ ngyá. Njɔ́, ɔ wɔ ŋkʉ piŋ ndɔ́gɔ́ nɛ shʉ́ mɛ́wɔp. Ɛ mɔʼ fʉʼ, pɔ́ lɔgɔ́ mɛ́wɔp ndí ŋgɔ́ mɛntsʉŋ. Ŋgɔ́ ntsʉŋ ŋɛ ncʉŋ tɛ, ɛ pá wɔp naŋ amba. Ŋgɔ́ ŋkʉʼ nɛ mɛhʉm pfɛ zú, ŋgɔ́ ŋkʉʼ nɛ gha, ŋgɔ́ ŋkʉʼ nɛ gha. Pɛ lɛ shúŋ ɔ zɛ́ ŋgɛ ŋyí, ɛ wɔ ŋkʉ pí ghɔ ŋhʉ lɛ, ɛ wɔ ŋkʉ pí ghɔ mbʉ, wɔ ŋkʉ pí ghɔ ncucu. Ɛ mɔʼ nʉŋɛ zhúʼ, ɛ lʉ mɛŋgɛ lɛ. A A zi ku ŋgwe yi le te tsi te wɔ mbɔ le ki nzie wɔk, jamais. Me ke te nzie wɔ ŋkhi ŋgwa'a, me zie wɔ ŋkhi a ŋun tsi te. Me zie wɔ ŋkhi a ŋun tsi te. O zi ŋgwe yu te ŋka wɛ, o zi ŋgwe yu wɛ ŋka mi ŋgwe yu te yɛm wɔ ŋkhi o ke ntha. Te mɔ naŋ a si a nzɛ mɔʼ ɔ gha wɔ, mɔʼ ɔ gha kɔŋ ɔ gha te nzak a zi ɔ paʼ le yi yɛm me. Mɔʼ ɔ gha pu me gha pu e zuk ni pɛ lɔŋ teke wɔ ŋkhi. Te pu wɔ mbɔ, pɛ la si ɔ te zwiŋ ɛ zɛ. Ɔ ne fu e zi pɛ zwiŋ la, ɔ pɛ me ŋwɛt. Mɔ ne yi, tout le monde à la vieillesse, surtout chez nous en Afrique, à la vieillesse, on a besoin du soutien de nos enfants. C'est pour cette raison nous appelons toujours nos enfants notre richesse. Est-ce que je mens ? Si je mens, ou bien si je me suis trompée, vous n'avez qu'à dire le contraire. Dites-moi le contraire. Quand on est jeune, on se bat pour préparer son futur. Son futur là, ça regarde qui ? Ses enfants. Même si tu as construit à la jeunesse et que tu n'as pas pris soin de tes enfants, à la jeunesse là, tu vis là où tu as construit, non ? À la vieillesse, tu vis là où tu as construit à la jeunesse, non ? Mais tu ne peux plus aller au champ cultiver comme avant. Tu ne peux plus faire ton petit marché, ton petit commerce comme avant. Même si tu étais fonctionnaire, tu dois être retraité. Et peut-être que l'argent qu'on te donne, de la retraite qu'on te donne, ne suffit pas. Et maintenant, les enfants doivent être là pour nous aider. C'est pour cette raison, l'enfant à l'ouest, en Afrique, c'est une richesse. Pɛ si na njuʼ ɔ, nduɔ shuŋ ɔ wɛ, le mɔ shuŋ paʼ gɛ. Wɔ mbaŋ a ntiŋ ni, ŋge nyiŋ mbaŋ a ntiŋ ni, a nti la me nua, pɛ le vəŋ. Pɛ wɔ zi ɔ, pɛ zi ɔ. Ndu wɔ gha paʼ a mɔ ntiŋ ni ŋkwe. A piŋ te mɔ, a wɔ ndu. Pɛ njo nɔ, a ntiŋ ni ŋkwe. Mɔ zaʼ paʼ. Mɔ zaʼ paʼ, mɔ ni ŋgɔ tsi wɛ pɛ zi ɔ mbɔŋ ɔ. Mɔ mak ni shi jeunesse, mɔ mak ni shi jeunesse. Chaque acte, je répète, chaque acte que vous posez a une conséquence, soit maintenant, soit après. Ça ne sert à rien d'être encore jeune et faire hi, hi, hi. Même, je ne parle pas seulement aux hommes, hein, même les femmes. Il y a des enfants qui détestent leur maman jusqu'au dernier centime. Vous comprenez un peu ? Parce que la maman, quand elle était encore jeune, elle a dit ce sont les enfants de l'homme. Elle a jeté les enfants, elle est partie. Elle est allée jouer sa vie, non ? Maintenant, à la vieillesse, elle n'a plus rien. Elle devient malheureuse. Et puis la population, le monde, les gens commencent à parler : oh, sa maman est là-bas, il est là-bas, il craint, alors que sa maman en manque l'habit porté, sa maman en manque. Mes amis, méfiez-vous. Pɛ laŋ te, me niŋ shuŋ ɔ wɛ zi mi. Mɔ me wie ntoŋ e, mɔ me yi te ŋku ɔ zu tiak nzu nje me wɔ la a wie ntoŋ e. Pɛ zi nde, pɛ zi nde nde mɔ me ŋga po ndek ne mi a yi ma. Me ŋwe shuŋ ɔ wɛ. Bon, nzi shi ni mɔ ŋkɔ, a ŋkɔ me ndɔ. Mbe si ŋɔ puɔ la. Mba wɔ pɛ lik ni. Mbɔ, mpɛ li wɛ li naŋ la tso mpɛ, pa me gɛ tradition la. Tradition zɔ mpɛ. Tso si ku shi. Nzi nzɔ tradition niŋ. Bon, mɔ ni pi naŋ si paʼ ŋgɛ. Yi si ŋgɔ tso si. A piŋ te ŋha ŋgɔ ni tso si ɔ mbo. A te ŋha ŋgɔ ŋgɔ tso si wɛ te ŋgɔ kwa vəŋ te te nzɔk ɔ mbo. Ŋgaŋ alo. A tso si hɔ. A tse tradition niŋ ɔ. A naŋ si paʼ, me le mi, niŋ hɛ yi tsi ŋgaŋ tso si. Ŋgɛ yi tsi zɛ nundɛm. Ŋgaŋ zɛ gɛ a wɔ tu ni me tsu paʼ. O a zi njo me nɔŋ tsu ɔ fɛ. A hɔ. A le tsu fɛ fɛt. A zi njo me nɔŋ hɛ zu te tsi te nu la. A wa ŋhɔ. O pi njo ni gɛ yi ŋgaŋ tso si. O la ŋgi shi ɛ le waŋ a fɛ ɛ ntsɔtsɔ e. A naŋ ɔ. A ŋgi shi ɛ le waŋ a le ŋa naŋ naŋ. A naŋ ɔ. A ŋgi shi ɛ le waŋ a ke zwa zhɔ. Le lɔ mi ŋgwi, le waŋ a lɔ mi ŋgwi ni nu la. A naŋ ɔ. A ŋgi shi le waŋ a ke zwa. Me tsu ni la te nza, a go, ŋkwi tsu mfɛ, ŋkwi tsu mfɛ. O kwi mfɛ ŋgɔ la tsɔ siŋ a lo ku ni tso si. O kwi mfɛ ŋgɔ tsɔ siŋ te mbu ni tso si, nze tu. Donc ɔ́mʉ mʉndɔ́ lu sí pa á lu gɔ, ó gɔ nǐŋ ndɛ́ʼɛ. Mʉla'myǔ ní tsɔ́ shika, ó tí ní tsɔ́ shi ɔ. Si tu veux faire l'église, si tu veux faire la messe, si tu es un chrétien, sois chrétien. Si tu es traditionnaliste, sois traditionnaliste. Il y a des gens même qui sont sages, ils partent à l'église parce que l'église, je vous ai toujours dit et répété, c'est un centre thérapeutique. L'église là, si vous n'avez pas compris, c'est un centre de soins. Est-ce que non? Si tu sais que tu vas aller là-bas pour adoucir ta tête, adoucir les problèmes que tu as dans la tête, tu vas là-bas prier. Mais quand il s'agit de ta tradition, tu le fais. Soit tu t'engages sur ça, tu fais ce que l'église demande. Peut-être tu peux combattre comme ça avec tes ancêtres jusqu'à pouvoir t'en sortir, hein. Mais sinon, si tu passes ton temps à manger ici, manger là-bas, manger là-bas, là, ce sont des nourritures que tu dois aussi rembourser, hein. Et comment est-ce que tu dois rembourser ça? En faisant aussi la même chose que les autres sont en train de faire. Donc, il faut bien comprendre. L'église, tsɔ́shi, á shi ŋgɔ lé wáŋkap. Paʼ tradition zɛ́ shi ńzí ŋgɔ zí lé wáŋkap lá. Mʉla'myǔ wē pɛ ka zɔ́ pɛ tsi tɛ́ mʉ́ŋshwɔ́ wɛ́. Tsɔ́shi shi ŋgɔ lé wáŋkap. A tradition ŋgɔ lé wáŋkap. A tradition pí ŋgɔ kɔ, á gɔ kwaʼ lizí lé naŋ tsɛ́ tse pɛ lé wɛ́. Tsɔ́shi pí ŋgɔ yi nʉŋe lɔ́kshʉʼ. Ó pí náŋ tɛ́ ŋgɛ, ó tí zíŋe lé naŋ laʼ tsɛ́ náŋ, é tsɛ́ náŋ lé náŋ tsɔ́shi. Bon, ḿbi nɔ́ náŋ lé náŋ tsɔ́shi, ḿbi ŋgɔ nɛ náŋ laʼ ḿpfɛ́ tsú á gɔ tsú kɔ. Ŋgɔ nɛ í mʉŋzɛ́t wɛ́. Quand tu dis que tu ne veux plus faire la tradition, tu ne veux plus être traditionnaliste, tu es chrétien. Mais pourquoi tu manges la nourriture de la tradition ici? Pourtant, vous savez que tout ce que vous faites là, c'est à rembourser. C'est à rembourser. Vous comprenez un peu? Donc, moi, pour y tenir quoi à mʉndɔ́. Ŋgɔ mʉndɔ́ mʉla'myǔ pú wɛ́ a tso zí bɔ kʉ́ŋ ndaʼ mbʉ́k, pú wɛ́ embrouille. Á nɛ lé naŋ tsɔ́p, pɔ́ tí sí ńzɛ́ kɛ pú wó gɔ mʉgaŋ tsɔ́shi, kɛ pú wó mʉgaŋ lé naŋ paʼ a nu laʼ a poŋ tɛ́ naŋ pú wɛ́, paʼ lé naŋ laʼ a poŋ tɛ́ pú wɛ́, pú ka zɛ́. Pɛ shi naʼ njwɔ́ʼ mʉ́ pye tsɔ́shi. Ḿbɛ́ mʉndɔ́, ḿbɛ́ á lu ŋgɔ pɔ mʉ́gap. Ḿbɛ́ á lu ŋgɔ pɔ mʉ́gap. Bon, mʉ́ pɛ́ á nɛ po tsìŋ nɛ ŋkʉ́, mʉ́ pí ńzí á kwó nɛ mɔ́k yi a tuɔ tsaŋ fʉʼ mʉtsʉm. É zí ŋshwɔ́ wɛ́ ŋgɛ, mʉ́ shi njɔ́ mɔ́ po pʉ́ ɛ́nɛ́. Ŋgɔ náŋ ɛ́ nɛ mba lé wá jʉɔ Facebook, mʉntɔ́ Facebook lé mba lé wá. Ɛ́ nɛ mba lé wá jʉɔ. Ŋkʉ́ ŋgɛ í, mʉfɔ tóŋ jɛ́, mʉfɔ pʉ́, mʉfɔ tsu, yá mpɛpɛ tsu tsìŋ zɛ́ mbú mbya. Mʉfɔ tóŋ ŋga. Ŋgɛ mba, ó pɔ́ ŋgyɛ ju. Ŋgɔ ńtyɛ́ poto. Á poto mɔk. Á tí jʉɔ zi mʉ́tsʉŋe mʉŋkʉ́ mɔ́gɔ́ lá. Ńtyɛ́ kwaʼ lé zɔ́ njʉ paʼ tɛ́ nɔ́ mpfʉ́ŋe kʉ́kʉ́ ŋgya. Ńshɛ́ piŋ ndaʼ mɔ́gɔ́ vɛrɛ́ wú. Ŋgyɛ ó shʉ́, ó gɛ fɔ́ ghá lá. Pɛ shúŋ á mʉŋjʉ, ó gɛ fɔ́ ghá. Pɛ gɛ fɔ́ ghá ŋgɛ, ó nʉŋe tʉ́ mɔk mʉ́njʉ pú paʼ, ó fɔ́ shí, ŋkʉ́, mɔk mʉlaʼ ŋgɛ mbɔŋ pɔŋ, mɔk mʉlaʼ ŋgɛ mbɔŋ. Mon ami, kúshi kwí wɔ shi mba mbɔ́ tɔ́ njʉ. Mbɔ́ tɔ́. Ça veut dire quoi? Tout ce qu'on fait, on met des précautions. Mʉlɛ pɛ jɔt mbɔ́ laʼ mʉlɛgɛ. Pɛ a zíŋ dɛ́ njʉ mʉlɛ nzíŋ cí mɔk shitsem, mɔk shitsem. Mʉla'myǔ, a pɔ́ lé tɛ́ fʉʼ mvɔ. Avant, ils ont eu ça répétitivement. Mais qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont mis des réflexions sur pied et ils ont refusé certain nombre de choses. Et chez nous, comme on est têtu, quand on refuse, tu fais. Et tu dis que tu appelles le chef. Pɛ tóŋ mʉfɔ ŋgɛ pɔ́ ghá. Tu ne peux pas être dehors, peut-être tu. Ó gɔ pɛ́ ŋgɔ shi ńtsìŋe pɛ́. A nu piŋ náŋ tɛ́ ŋgʉ́, ó piŋ náŋ tɛ́ ŋgwɛ́ piŋ nɛ mʉnu mi ó ŋgʉ́ pɛ́. Mbiŋ mbiŋ nzem tóŋ ó fɔ́, pɛ́ tí mʉfɔ nǐŋ. Kwaʼ fɔ́ yi náŋ á nɔʼ. A yí ghʉ nu tɛ́ poŋ mɔʼ fʉʼ. Lé ghʉ lɛ́. A jʉ́ nɔ ŋgɔ ziŋ paʼ, ó shiʼ njɛ́ ŋkʉ́ ba mbú é nɔk ndʉ́ tɛ́ ŋgɛ ziŋ paʼ. A wó shiʼ njɛ́ ŋkʉ́ ba mbú yi. Wú mʉ́ ka shiʼ ndʉ́ tɛ́ yɔ́ ka. Wú mʉ́ shiʼ ndʉ́ tɛ́ ŋgyɛ nɔ. A ghʉ jʉ́ myǔ kɔŋ. Ó piŋ náŋ tɛ́ piŋ nɛ piŋ shiʼ ŋgya. o piŋ ndíŋgɛ́lɛ́, pɛ piŋ bʉ́ʼnɛ náŋ así ndíŋgɛ́lɛ́ mefɔ mefɔ, pɛ tí mefɔ nʉ́ŋ, pɛ tí nʉ́ŋ, mefɔ línzíŋ gí pʉkɛlɛ mpɛ mewɛ. Mefɔ gí pʉk mpɛ mewɛ, mpɛ metsem mewɛ. Mélɛ́ʼ mí, ajwɔ́ gɔ́ te ménɔ̄ ŋgɔ́ ghʉ páʼ, o shí ndíŋgɛ páʼ páʼ lá, ŋgaŋ meŋ yé lɛ, o tí ŋghʉ páʼ. Pɛ piŋ jɔ́ ŋgɛ pɛ gɔ́ ghʉ púp, nshɛ́ lá, a piŋ nɛ nu má, a shí fɔ ghʉ lá. Il y a le côté opposé de la médaille. Je vous dis. Je vous dis. Dans la vie là, le karma existe. Le retour, ce qu'on appelle le retour. Faites très attention. Nous avons tout le pouvoir. Mais qu'en est-il ? Qu'est-ce qu'on fait de ces pouvoirs ? Ce n'est pas seulement le chef qui a le pouvoir, hein. C'est pas seulement... Le chef n'est que le chef des pouvoirs, hein. Sinon, il y a les pouvoirs. C'est un cercle de pouvoirs. Mais le chef, c'est celui qui représente, celui qui doit rediriger peut-être tout le monde, qui a le pouvoir là. Pɛ sí ná njɔ́ kapɔ mia. Donc, pɛ pá ishi, pɛ tí mefɔ nʉ́ŋ. A wɔ mefɔ dí yik. Pɔ́ wí mbík mbɔ pɔ́ tsɔ́ʼ wɔp chɔ́shi. Mbɔ pɔ́ tsɔ́ʼ, mbɔ wɛ fɔ lɛ́, mbɔ lú shi ntsɔ́ʼ i chɔ́shi, ndɔk mfɛ́ zo. Mélɛ́ʼ mí chɔ́shi tsìŋɛ laʼ zík tia. Chɔ́shi tsìŋɛ laʼ. Pwɔ́ méŋgɛ njiʼ pwɔ́ shi nzâŋ alɔ́ŋ vɔ́ zaŋ sɛ́ très sont fâchés. Mélɛ́ʼ mí pɛ́tí ní chɔ́shi ɔ, pɛ́tí ní nu laʼ. O jɔ́ mɔ ne crier chɔ́shi a, te náŋ así ŋgɛ nɔ́ŋ, a nu laʼ jɔ́ mí pɛ shi ŋkhɛ́ lá, a wɔ nu tɛpɔŋ, a te nu tɛpɔŋ ɔ, mon ami. Mon frère Olivier Taf a fait une conférence sur le totémisme. Et je vais lui demander d'organiser encore une autre conférence sur le totémisme. Et vous, vous vous inscrivez. Vous allez voir, vous allez écouter la réalité. Je sais que parmi vous là, tout le monde n'a pas fait l'anthropologie. Tout le monde n'a pas étudié la science culturelle. Non, tout le monde n'a pas étudié ça. Et maintenant, si vous avez la chance d'avoir quelqu'un comme Olivier Taf, il a une page Facebook et une page YouTube. Il a organisé cette conférence. C'était sur le totémisme. Et je vous dis, chɔ́shi shi ŋgɔ́, a shi ŋgɔ́ pí pwɔ́. C'est un système de totémisme. Comme chez nous, on a aussi ce système de totémisme qui nous permet d'évoluer. Mais comment est-ce que nous orientons notre part du système ? Très mal. Très mal. À cause de quoi ? De ceux qui se croient connaître tout. De ceux qui se croient être riches. Jamais. L'argent là, c'est le diable. Si l'argent n'était pas le diable, c'est qu'on ne le cherche pas tous les jours. Sans voir, c'est le diable. Ah oui, c'est un bon star qui s'appelle, on dit la star, c'est une bonne star qu'on appelle diable. On cherche tous les jours, on ne voit pas, mais ça nous tue tous les jours. C'est-à-dire quelque chose te tue. Tu es là, tu cherches, tu ne vois pas. La chose là te tue, mais la génération qui vient, on est toujours en train de chercher. Méfions-nous, chère communauté ménoua. Chère communauté ménoua, raisonnons. Raisonnons. Mpɛ kwaŋte nu, a nu ghʉ pɛ fɔ́ wú kwaŋte ŋgɛ paʼ nu jɔ́ ghʉ paʼ la mé gɔ gha te mɔ nu pɔ́ la nzíŋ gɔ́ shi ɔ. Ba wɛ lɛ njɔ́ zú mí ghʉ, ndɛ náŋ así, wɔ zú ghʉ paʼ, zú ghʉ paʼ, fʉʼ ku pɛ kapte. A myɔ́ pop. Fʉʼ ku pɛ a myɔ́ pop. Rovis Ntsange, Rovis Ntsange. Oh, quelle est ma solution ? Depuis que je suis en train de parler, apparemment, tu viens d'arriver peut-être, ou bien tu ne me comprends pas. Je dis ceci. À chaque problème, on cherche une solution, n'est-ce pas ? Si Par exemple, quelqu'un dans ta famille se croit chrétien. Et quand il meurt, on voit que ce sont les problèmes. C'est le problème du côté traditionnel qui l'a tué. Par exemple, mē gɛ mendɔ. Mē gɛ mendɔ pa mē nɔŋ niŋ si njɔ nɔ. Toi qui étais là quand on faisait tout, quand on disait tout concernant sa mort, tu restes continuer sur la même voie où la personne était. Demain, ça te frappe aussi. Est-ce que tu auras donc cherché à changer ce que la voie de ta personne qui était morte là? C'est pour ces raisons que je dis, j'ai bien dit, dans cette vie-ci là, soit tu es chrétien, soit tu es traditionnaliste, parce que nous tous, on loue un seul Dieu. Maintenant, celui-là qui est chrétien veut dire, je laisse ma tradition, j'entre dans la tradition d'une autre personne. Et quand tu entres dans cette tradition-là, dans ce qui concernait ta part de tradition-là, ne regarde plus rien là-bas. Ne regarde plus rien là-bas. Et je ne sais même pas si ça peut vraiment aboutir. Parce que je me tourne femme. A ghombing, a ghombing ghot ngi ping nzem. Ndok tinde et ndok shimle mi pe pop, pe po, pe melege, pe po tuwe ta mengenji o, ta po mengenji o. Chacun a son ancêtre, chacun a ses ancêtres, non? Mege po mengenji pa ndi mes ancêtres. Mbo Rovis Tsange, menge linge. Wombanga, pi po chwit nkon mo nkendenge shit, mo pot, ili pot nzingwe wo nkhengwe wo nji. Po ping tsing ning kwet ya. Mbing fa azan chit ne tsa zik. Nji li pot po tsing ning kwe, a pot po shi ene ngong, zop ngong, ngong gosu. Ngong gosu, le nang gosu tsop. Dans leur jeunesse. Efu menu zan tia, mbing da ngot ngi jing pa. Mbo wen ngek ntem nzem jemi, mbo wen ngek ntem nzem jemi te ping na sia yi ninge te ze wu. A ping pa a shi ene nu, a shi ene la azik. Isi gun ku ninge gun vunge anu zi a gun ale he. Mbing ke te po nga pong te, nhe yi we le vunge jumi ale he. La nang tu yi mwe, tu yi mwe ke kang te ga, AVC a jwe. Mbing ke te po bo. Mege AVC pa ndi ta ngang tu yi ket. Ta ngang tu yi vet. A kwe. Mbing ke te po a pen kwe, ntsing ning kwe. Pe ge ntsing ning kwe mele mi pong kwe pi te kong. A ntsing ning kwe mele mi ngwi te kong. Pe kwang te jumi kwa yi mwe li jing kwe. Pe jong mi ngwi le nang, ke pong kwe le nang pa te mba mo owo, te we yi mo owo he jwe. Ndong tso a shung ne Rovis Tsange. Mbing jo no shi ene nu mok. Num eng sang di a go répéter. Mwe si nju opo pungo shung ne mbu shung ne nge, me fo tu tinja, me fo tu tinja, me fo tu tinja nkhe khe khe. A kole kole mi ngwe yi kwa pe ngwe pe te jing pa le pe si non zete, mbo mo go ne go mbele. Fo nda yi yi me tu we pa wa. Fo a ngo singo, a singo ning yi. A pong mi a pa wa, a no po pi, pu we me pa wa. Pe si nju ono. Fo singo ning yi. A chi tung kwa po, pu we me pa wa. Pas président de la République là, non. Président, chacun est président chez soi. Mais il y a un président pour tout le peuple. C'est la même chose au niveau de la chefferie. Mege fo pa, fo wa ndongo président yi a chite e latsem. Ta, mi she ne latsem pa, a we ninge wo yi président be, a we ninge yi tenja. We ninge yi tenja. Te fo pi ngwa, mi ngo tenja po metsem. O si na nju o ke Rovis na nju nti ga long kwang te shung ne le mbo meng ka ze. O yo na nju nti ga long kwang te shung nu na shunga. A na ngo pa, ni mo opo menua, mpe no konge menua go mfo, mbo go mfo. Me pa tsong, mba pop ti. Mba pop ti. Oui, mpa tsong, mba pop ti. A singo pop. Ok, ma siak ne pu ju la. Ti mbo e po mia. Meng za chim ti we chim ti. Mpe zi ne la mbo wong khe. Di ne menu la mbo wong khe, apprenons la langue maternelle aux enfants. Apprenons la culture aux enfants. C'est important. Que ce soit ceux de la diaspora ou bien ceux de la terre natale. C'est important. C'est ça qui nous permet de nous identifier. Oui, on sait que je suis camerounaise. Mais en quoi on m'identifie? Si je, ndɛ suŋɔ yɛ mbaga mɔ mɛlɛ ŋɛ, wɔ angɔ mɔ, wɔ mɔ mɛnɛt, wɔ mɔ Ouest. A wɔ pum ŋgɔ mbɔŋ. Mpɔ mɛnwa. Mɛga a suŋ ni ma nɔŋ gɔ suŋ wɛ a zɔ. Nzɛ zu, mbuɔ zu. Nzɛ zu, mbuɔ zu. Mɛga ti wɛ paʼ niŋ. Mpɛ zɨŋ daʼ ni a liʼ zɛ. Nkwa pɔ nkɔŋ ŋwaʼ ni, nkwa pɔ nkɔŋ ŋwaʼ ni. Pɔ ti ga a niŋ kaŋ wɛ mɛga ti ga laŋ. Mɔ mɛga tsɔʼ wɛ. Oui, Rovis Tsang. Tradition si nkwɛ a gɔ mɛlɛ, a gɔ mɛlɛ mɛ mbɔbɔ wɔ mpɛnɔ. Mɛ tradition si nkwɛ, mɛ naŋ la si nɔ nkwɛ, mɛ nɔ mbɔbɔ wɔ mpɛ. Mɔ, ndi zete mɔ mi ngwi. I yi lɛ mɛ ŋgɛ church bɔŋ, church bɔŋ tɛ mi zete ŋgɛ mba. O ku ŋgɛ church pa, suŋ a zu mi o wɛ. Suŋ a zu mi o wɛ. A tsi a lɛ tɔkɔ, a tɛ kuɔ lɛ nuɔ. Ndi ŋgɛ quand le temps de Dieu va arriver, j'aurai quelque chose. Mbiŋ bɛ fu i suŋ e mɔ mɛ yi a lɛ gɔ church gɔ. Pendant des années, tɛ lɛ whɛ la ŋgɔ a kwɛ. Tɛ wiɛ zo, ndi tɛ ŋgɛ e shua. Miaga a gɛ ŋgɛ, u zio mɛ wa a gɛ ŋgɛ. A la ŋgɔ yi church tɛ lɛ whɛ la ŋgɔ a kwɛ tɛ pfɛ zo, tɛ kpɛ tɛ tsupi church nɔ ŋga. A nje church, mɛ la a ko pasteur, a wiɛ problème, pɛ tsu tɛ nkam nje mbwe. U piŋ bwɛ problème, pasteur gɛ mɛ prier trop lɛ. A gɛ après la mort, il y a une autre vie. Je vais aller au paradis. Mes amis, le paradis, c'est ici sur terre. Je vous assure, vous n'avez qu'à vivre bien et normal. Et normalement, le paradis, c'est ici sur terre. Mɛ gɔ siku, mɛ gɔ siku, nzi ntɔk nja. Ti ndɔŋ tsi a pasteur, ti ndɔŋ tsi a keke kɛ mɛ prêtre kɛ mɛ évêque lɛ. Nɛ naŋ ti shi suŋ a ŋgɛ yi ŋgwɛ appel de Dieu. Pɛ pu ti zu zi ɔ. Mɛ naŋ ti ŋgi shi a nje church. Mɛ jeune, e pɔ ŋgɔ so, pɔ naŋ to ti nduɔ pɔ, pɔ kɛ gɔ pɔ gɔ pɛ fa a mɛ nkap. Ndɔŋ kurɛ la, pɔ naŋ to ti nduɔ. Bɛ naŋ to nhwɛ kɔ. Pɛ shi la ga. Ni ŋi tɛ ti nkuɔ la ga. A shi ŋgɔ church, a Sunday. Nku suŋ a pɔ pi zɔ wɔm nje. A pɔ pɔ li ziŋ nshi nkɔ kɔ e. Wɛ mɔ wu zɔ tu nɔ zɔ mɔ a gɔ yi ŋgɔ nkwi Baptiste. A gɔ yi nɔ ŋgɔ nkwi Baptiste zi mbɛ. Tu zɔ mɔ. Tsang. Ŋgɛ le paradis, c'est ici sur terre. Ŋgi ŋgɛ le paradis, c'est ici sur terre, pa ndɔ suŋ wɛ ŋgɛ mba. Pɛ wɛ naŋ, nɛ wɔ mbɔbɔ wɛ, ta ndola yi ŋgwɛ, olɔŋ bɔ njemi, a lɔŋ tsuŋ ti mbezi, nzu ma tua yi naw, nzu mbɔŋ laŋ ti ngwik. U piŋ ndaʼ naŋ ti zo, ndaʼ naŋ ti zo, mɛ nkwɛ mɛ suŋ a ŋgɛ lɛ, mɛ lɛ mi ŋgɔ mɛ paradis, pɛ li wɛ paradis. Pɛ li wɛ paradis. Pɛ li wɛ paradis lɛ. Mɛ nze ti wɛ. Pɛ li wɛ paradis. Mɛ ndi si nɔ nzɔ kwa wu Tsang yu, u ze tɛ la suŋ a zu mɛ nzu. Ŋgu naŋ pa ŋgɔ, nɔ nzɔ zu mi lɔ zo mbaŋ kwi bɛ lɔ fɛ zu nja. Nɔ nzɔ zu mi lɔ zo tiaga sripa, e wi ga ko. Mɛ yi shi nje church li tsem, o ŋgɔ nje flank, nje kita, nje mtɔ si gem. Ti nda mi shi nkwɛ mɛ suŋ a ŋgɛ lɛ o gem paradis. Oh, ma ko pa la. Ma wɛ hɛ ngwi ti ntsɛ. A wɛ ma suŋ ni ti nzha ta la. Nɛ piŋ wɛ zu zu. Nɛ gɛ ma pope, ŋga gɛ ma pope. Mɛ ma nda suŋ wɛ ti pɛ zu. Nkwa pɔ pɔ ga nkwi nɛ church, church. Pɔ gɔ ti nku la mɛ lɛgɛ. Ti njush, ti menik mɔbɔ ŋa. Pu pintia zo menik, ti nkɔk mɔk a zi kweti. Toujours ti niŋ o ga ŋgo nzuni, ŋgo nzuni ŋgo mba. Pɛ zɛ gɛ, a kɛ ku ga pa, a ti si njush, yi lɔŋ chɛ zi niŋ nɔŋ. Mɛla pu ti mɔ nyi chɔsi, e fa thérapie, ndi liŋ e fa yi, e gɔ, a go pa lɔk ta mbwe la mɛla mi gogo, e prier, e prier, e prier, shuŋ mɛ numi, shuŋ mɛ numi. E fɔk mɛ nun toŋ e nɔ, e fɔk mɛ nun toŋ e, bo tɛ gɛ chɔsi mɛ si si be ni mɔ ɔjuɔ. A si be beaucoup ni thérapie. Ni yil hene zi. Mɛ mi utu tun ku pɛ, nji pa ta soldat la, nji ta combattant. Nji ta combattant. Ŋgo ti nji pɛ pa, a si nze ti ŋgu lihi zi tsem. Ti ndong chi ju niŋ nɔŋ. O pi ndhi, ndhi, ndhi ti ngalɛ, njo nɔŋ ti ngya, a tu zi pek. O gɛ mŋa ga, mɔ ne gɛ mŋa ga, e zi gɔ nye chɔsi. E ku lɔk, e na fɔk mɛ nu tui, e fɔk mɛ nu tui mɛ ku ɔ, ndi ŋga a gɔlɛ, gɔlɛ, gɔlɛ. Mɔ ne la ŋgo ti nku pup, nku shuŋ bɔ mɛ numi, nti shuŋ mɛ numi. Mɛ ku ntsai, Egypte. A pup. Mɛ shuŋ ti ngalɛ, bɔlɛ vɛŋ. Kwa mɛ ŋwɛ ŋkɛ ŋgɔ chɔsi mbɔ. Ŋkɛ ŋgɔ. Mbɔ mɛ ngya nziŋ naŋ nju mbua. Ŋgwe mɛ gɔ chɔsi a Sunday ŋgɔ gɔ. Naŋ a si ngye nchwa ta mbɔ mɛ nkɔ. Mbɔ tɛ pi ŋgɛ ngye chɔsi mɛ mbɔŋ mɔ zuwɔ. Mbɔ tɛ pi ŋgɛ mɛ shi li itsem naŋ ngye chɔsi. Ndi ŋgɔ. Ŋgɔ mɔ, chɔsi mɔ lɛ. Chu ne naŋ a si, nyiŋ wo shuŋ ne vɛmɛ. Mɛ gɛlɛ voisin ngye chɔsi, kɛ voisine ngye chɔsi mɛ shuŋ ne vɛmɛ. Nzi ti mɛ. Nze nchi chɔsi jo. Niŋ naŋ a si, niŋ wo vɛmɛ shuŋ ne lɛ. Pɛ shuŋ zo mɛ ntɔŋ, pɛ shuŋ zo ma ntɔŋ ziŋ kɛ juɛ. Niŋ nda ko nkuol vɛm niŋ ngye chɔsi. Nde shuŋ nga ti nu. A ju mɔ mɛ la. E fɔ pup. Ɔ lɛ ga. A toŋ a naŋ a si, e fɛ ni nɔŋ gɔ chɔsi. A gɛ mŋ a tɛŋ kɛ yi, a gɛ mŋ a tɛŋ kɛ yi, a gɛ mŋ a tɛŋ kɛ yi, a gɛ mŋ shuŋ ni jo pa. E lɔgɔ liziŋ a, pu liziŋ mɔ ɔ poŋ, e lɔgɔ shuŋ ni, ŋgɛ lɛ kɔ mama a gɛ chɔsi. Ndem nyiŋ, a si ŋgɔ mɔ ɔ poŋ wɔ. U ju yi, ŋgɛ yi, a gɛ u naŋ a si u ju ɔ mɔ ɔ poŋ wɔ. Mi ŋhe ju mi le pwesi nɔ nzete, mbu ju ɔ pa ju ɔ ti ho. Mi shuŋ ni ne. Elle dit vrai. Elle dit vrai. Ŋgu naŋ a si u ju ɔ mɔ ɔ poŋ wɔ. Si tu vis, respecte tes parents. Ton Dieu là, c'est ton père et ta mère. Ce sont eux qui t'ont donné la vie, non? Oui. Ah, d'accord. Il faut les remercier. Ça ne sert à rien d'être à l'église tous les jours et puis tu rentres, tu insultes ta maman, tu insultes ton papa. Ça n'a pas de sens. U si nju ɔ ga, ŋgɛ mŋa ju mama. A gɛ d'accord. A piŋ shuŋ a ti ŋgi mi, ŋgɛ nje ju ɔ mbu ɔ ju. U yu mŋa mbu ju. Mi ŋgu ti mŋa, u su ka ju ɔ. U fɔ pum ju. Ndi nju ŋgɛ mŋa ju a. Ŋgɛ nda mi nziŋ naŋ a si nziŋ tsa mbɔŋɔ mbɔŋɔ, tsa mbɔŋɔ mbɔŋɔ. Nda shi ŋgi shi. A ju mɔ gɔ nu ne. Nti ndɔgɔ ndi ŋgɛ ta ni ŋgɛ chɔsi yi. Ni ŋgɛ chɔsi. Mi ŋzɛ gɛ u zi ŋgɛ chɔsi ŋgɛ le kɛ. Mi ndi ŋgɛ ju mi le pwesi nɔ nzete. Mbɔ chɔsi mɔ wɔ le ziŋ. Pa nyiŋ zi ŋgɛ tradition, ŋgɛ tradition ti ŋgɛ ali, mi ndi ŋgɛ pa le pwesi nɔ nzete. Mbɔ wɔ le ziŋ. Pɛ si nju ɔ ka, a si ŋgɔ pup. Voilà. E pɔ mi a pɛ gapti, pɛ gapti direct. Pɔ ju, ma ŋgɔ ŋgɛ pɔ ju. Pɔ shi ntwa, pɔ shi ntwa. Pɔ shi ŋgu'ti, pɔ shi ŋgu'ti. Mɛ ŋ de li. Mbɔ ma shuŋ za nu ne. Li wɛ kɛ ŋgwɛ niŋ ti ŋgwɛ yi a naŋ a si shi shuŋ wɛ pa. A ti mɛ gha fa. A ti mi a, a ti mɛ gha nu. Oui. Shuŋ wɛ. Ŋgwɛ shuŋ nduŋ pɔ, ŋgwɛ te nduŋ pɔ, pɔ nda ntɔŋ a gha, shuŋ mɛ nu mɔ wɔ. Shuŋ mɛ ŋgɨŋgɨ mi pɔ wɛ. Nze ti ŋgɛ, e chu le naŋ a le kɔ. A shuŋ a le naŋ ti, shuŋ a le naŋ ti tɛ ŋgɛ, mbo tɛ ŋgɛ, mbo tɛ ŋgɛ, piŋ zɛm fa a ji le to. O wɛ naŋ pɛ njini, njini, njini shuŋ ŋgɛ chɔsi ti la lɔgɔ niŋ nɔ. Piŋ zɛm fa a ji to. Ŋkwa pɔ pusi ŋgu ŋgɛ pr, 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 mbɔ ni internet. Internet ŋ chi ŋgɛ chɔsi. E jo mɛ ŋgɛ mɛ pasteur, pr, pr, pr. Kwan dike yi ke chɔsi me pe jente internet na ni chɔsi, pe jente internet ke chɔsi. Pwo ke go wer me kang mop. E lɔ shi le nge le po shi mpreshe wɛ nundem. Nge po shi shungo wɛ nundem. Pe shi nkunye nang te si. Me nik me taka tfoze. Nganga ke te pe shi mvungo mbui. Pe shi shunga nge. Nge chɔsi mbong. Nsi nze ti zi ti ngwa ni. Témoin de Jéhovah shi mba pe nge le Jésus revient bientôt. Ti nja me ngwa ni ti nzinge na za si nzinge na mbien chite, nzinge mbien chite. Ti ti me ya. Me ti ti me ya. Jésus revient toujours bientôt. Bientôt me wo singe. Te mo po mi a pon pe za pa. Ne kunju ngwe pong ya pong, mi ngwe pege a pege ta. Vraie église, vraie church, awa wu nangong. Vis, fais les bonnes choses dans ta vie. Fais des bonnes choses dans ta vie, tu auras la gloire. Il n'y a que ça. Ça ne sert à rien de peut-être faire ceci, insulter là-bas, gifler là-bas, violer là-bas, et puis tu dis que tu pars à l'église prier. Dieu va me pardonner. Mouf. Quittez là-bas avec ça. Il va te pardonner sur quoi ? Sur ce que tu connaissais avant d'aller poser, l'acte que tu connaissais avant d'aller poser, il va te pardonner sur ça. Hein? Nse, o nungo se zu te go, ndima nge mvung mu famu. E pe shunga za mung ju. Ne we nang si ati mo ke ko si kumbo se ge. Me nang tingi ge mo yik pa ndi ge, ndi ge le. A gi to putung ni ngan singa a to putung e a zang, nse ge to putung e a le pong nga. O pingon to putung e mi sheping da, o shunga nge lo wonje chɔsi, e lo shing ti, e lo su su. Yi mo ning a se ge, mung go mung ning nungo si nviole, ndoge me mbu. Mbo te pongo, o ke ngoe ka mem ke nungo si ndoge me mbu, nshela o wonje chɔsi, ngu lo shing te. Pe o ghala te shing te me jing. Dégagez avec ça. Bon, po mia, mpe ta nsho. A chi pup, ango mung fo me la go. Manga zing shie ya Sunday, a chi Sunday li ize. Mpe zing shi, zing nanga, zing shung po me nungo mpe. Ndi shunga we nga mung shunga ni ju ngwe pege, nga shi shunga. Nga zing zing yim ngwa shi shunga, tu viens en privé. Je vais comprendre, ngo ti njime zu ombo. Ngo ti njime zu. C'est anonyme. Ok. Bon, e po mia, ma ti wɛ ni, ma tsa ti Séraphine Lomoleng. U shi njing, nkin chi engo go. Alen chili ize.